Saya masih ingat lagi ada satu supermarket di Tawau dahulu yang dinamakan Supermarket Tayen berhadapan dengan Komeng pada tahun 90-an. Pasti ingat supermarket ini yang mana di tepinya ada penjual CD dan penjual CD ini selalu memusing konser Michael Jackson pada ketika itu. Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan. Dan nampaknya bertemu kita kembali bersama dengan saya Syawal di channel saya Mr. Right Official. Dan terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada Anda yang telah pun klik video ini. Di video ini kita akan berkongsi sebuah cerita. Jadi terlebih dahulu untuk makluman Anda, video ini merupakan video yang saya buat research hampir 5-6 hari lah lebih kurang. Mungkin lebih daripada itu. Jadi untuk itu saya akan buat video ini secara pendek, padat dan sesuai untuk kita menambah pengetahuan bagaimanakah sejarah hidup Michael Jackson sehingga ke akhir hayatnya. Mari kita mulakan. Michael Joseph Jackson telah lahir pada tanggal 29 Agustus 1958 di Gary, Indiana, Amerika Syarikat, dan telah meninggal pada tanggal 25 Jun 2009 di Los Angeles, California, yakni bertepatan pada bulan ini. Beliau merupakan seorang penyanyi, penari dan penulis lagu daripada Amerika Serikat. Anak ke-8 dari keluarga Jackson, Michael membuat penampilan profesionalnya pada tahun 1964 bersama dengan adik-beradiknya yaitu Jackie, Tito, Jermaine dan juga Marlon, dan menggelarkan ahli kumpulan mereka sebagai The Jackson 5. Ladies and gentlemen, would you greet the Jackson 5? Dia juga dibesarkan dalam keluarga yang terlalu berdisiplin, di mana sekiranya Michael melakukan kesilapan ataupun kesalahan, dia bakal diberikan hukuman yang sangat meninggalkan kesan yang sangat mendalam kepada dirinya. Bahkan ada dalam satu sisi di mana dia ditemu ramah oleh salah seorang wartawan yang menceritakan tentang kisah kecilnya yang tidak begitu seperti kanak-kanak yang lain. Why so sad? Oh, there's a lot of sadness about my past life and, you know, adolescence and my father and all of those. And why would he beat you? Some may call it a strict disciplinarian or whatever, but... Tetapi dalam masa yang sama juga itu membuatkan Michael menjadi seorang yang sangat disiplin. Dan pada tahun 1969, akhirnya The Jackson 5 mula menjadi terkenal dan juga telah pun merakamkan album dan album singlenya telah pun meletup di Billboard Hot yang mana menempati tangga pertama yaitu lagu bertajuk ABC, The Love Safe, and I'll Be There. Pada tahun 1971, ketika Michael masih bersama dengan The Jackson 5, dia telah pun memulakan kerjaya solo dengan merakamkan album pertama yaitu Got to Be There. Dengan keunikan suara serta tarian Michael yang dimiliki, akhirnya setelah beberapa album solo yang terhasil pada tahun 1982, yaitu pada album Thriller, disinilah kemuncak kerjaya Michael bermula. Dengan beberapa video musiknya yang menjadi begitu populer yaitu Beat It dan juga Billie Jean telah membuatkan saluran televisyen pada ketika itu yaitu MTV khususnya menjadi juga cukup terkenal. Dan dikatakan juga penjualan album Thriller ini telah pun mencapai 104 juta salinan di seluruh dunia. Wow, dahsyat sekali. Bahkan ketika konsernya saja ramai para peminatnya yang menjadi histeria dan juga pengsan dikala konsernya sedang berlangsung. Dan bermula daripada album Thriller itulah, album-album yang lainnya seperti Bad, Dangerous, History, dan juga Invisible merupakan album yang mendapatkan ranking di antara jualan terbaik di dunia. The King of Pop adalah gelaran yang cukup sinonim dengan beliau, di mana dia telah memperkenalkan tarian yang dikenali sebagai moonwalk yang telah menjadi ciri khusus dalam setiap tariannya. Dan menurut catatan, beliau telah memenangi lebih daripada 750 anugerah dan juga disinarikan dalam Guinness World Record sebagai artis yang paling banyak mendapat penghargaan sepanjang masa.
memang layak dapat gelaran The King of Pop. Bayangkan saja 750 anugerah dan juga mendapatkan penghargaan daripada Guinness Book of Record sebagai salah seorang artis yang paling banyak mendapatkan penghargaan sepanjang masa. Asyik bukan? Dan di video ini juga lah ketika dia melakukan tarian bersama dengan Pepsi, dia telah pun mengalami kecederaan kekal di rambutnya yang membuatkan Michael Jackson terpaksa sentiasa memakai topi akibat kecederaan tersebut. Jadi mari kita lihat sedutan video kecederaan ini. Sebenarnya, semuanya ini bermula pada tanggal 27 Januari 1984. Di mana berlaku satu kemalangan ketika proses pembuatan iklan Pepsi Cola di Los Angeles yang mengakibatkan kepala Michael Jackson terbakar. Bukan kepala ya, sebenarnya luka terbakar akibat daripada percikan api yang jatuh tepat di kepala Michael Jackson. Nah guys, jadi dari sinilah bermulanya proses pembedahan Michael Jackson untuk memperbaiki kulit-kulit luka yang terbakar tadi. Selain itu, Michael Jackson juga dikatakan mempunyai penyakit vitiligo, yakni penyakit kulit yang mana akan kelihatan tompok-tompok putih di setiap wajah ataupun anggota tubuh badan. Dan disebabkan itulah, apabila seorang yang terkena penyakit vitiligo ini, terutama sekali ya bagi yang berkulit gelap, perubahan padanya akan kelihatan lebih ketara, karena kulitnya akan nampak lebih cerah berbanding dengan sebelumnya. Penyakit vitiligo ini merupakan salah satu penyakit yang menjadi alasan kenapa Michael Jackson sebenarnya dikatakan melakukan pembedahan. Dari seorang yang berkulit hitam, tiba-tiba berubah menjadi berkulit putih. Walaupun pada hakikatnya sebenarnya dia banyak melakukan pembedahan plastik. Terutama sekali pembedahan di bahagian wajahnya. Bahkan di bahagian hidungnya yang nampak sangat jauh berbeza dari semasa ke semasa. Disinilah berbagai spekulasi yang timbul akibat daripada perubahan pada wajah Michael Jackson ini. Namun, dalam kenyataannya bersama dengan Oprah, dia menafikan sekeras-kerasnya yang dia sengaja melakukan pembedahan untuk mencerahkan kulit wajahnya. Karena dia bangga menjadi seorang yang berkulit gelap. I'm a black American. I'm proud to be a black American. I am proud of my race. I am proud of who I am. This Is It merupakan satu konsep yang telah pun dirancang oleh Michael Jackson, yang mana telah pun dirancang akan berlangsung di London pada tanggal 25 Julai 2009. Namun, sebulan sebelum berlangsungnya konsep tersebut, disahkan bahwa Michael Jackson telah pun meninggal dunia akibat daripada pengambilan dos berlebihan dada jenis propofol yang mengakibatkan jantung Michael Jackson gagal berfungsi. Bahkan, semasa kematiannya ini, Google telah pun jam akibat daripada pencarian nama Michael Jackson di Google. Lebih kurang 30 menit telah pun hang di internet. Bayangkan ini, orang mencari sumber untuk mengetahui bagaimanakah puncak kematian Michael Jackson ini berlaku. 25 Jun 2009, dunia dikejutkan dengan kematian Michael Jackson, di mana dokter pribadinya, Conrad Murray, telah pun menemui Michael Jackson dalam keadaan tidak bernapas dan telah melakukan CPR untuk menyelamatkan penyanyi tersebut, tetapi ianya sia-sia sahaja. Dipercayai kematian Michael adalah daripada penggunaan dos berlebihan dada jenis propofol. Propofol adalah obat penenang yang digunakan khusus untuk membuatkan seseorang itu lupa ataupun tidak mengingati apa yang telah berlaku, dan kebiasaannya digunakan dalam proses pembedahan. Dan obat ini selalu digunakan oleh Michael untuk mengatasi kesepian ataupun tekanan batin dan juga stres yang dialaminya ketika sejak akhir-akhir ini, kata Dr. Conrad Murray. Namun, sebenarnya sebelum kematian Michael Jackson ini, Michael Jackson telah pun disahkan selalu sakit-sakit ya. Sakit-sakit, bahkan beliau terlalu stres, juga jarang makan. Dan juga beliau selalu insomnia, yakni susah untuk tidur malam. Dan ini membuatkan secara tidak langsung memberikan kesan negatif kepada tubuh badannya yang membuatkan dia semakin kurus. Walau bagaimanapun, Dr. Murray telah pun disahkan ataupun disabitkan kesalahan dan dijatuhkan hukuman penjara 2 tahun atas kesalahan pembunuhan tanpa disengajakan.
Sebenarnya video ini panjang kalau kita ingin hurai satu persatu ya, berkaitan dengan konspirasi kematian, karena banyak konspirasi yang timbul ataupun kecurigaan yang timbul di masa kematiannya ini. Adakah dia dibunuh ataupun dia memang meninggal akibat daripada pengambilan obat yang berlebihan. Namun di video ini saya hanya membuat secara ringkas saja tentang sejarah ringkas dan juga bagaimanakah kematian Michael Jackson menurut fakta yang ada. Jadi untuk itu, sampai di sini saja video pada kali ini. Jumpa lagi di video seterusnya. Assalamualaikum dan jumpa lagi.